Con el inicio de la actual temporada de lluvias, la icónica laguna de Metztitlán en el estado de Hidalgo comenzó a mostrar señas de que estaba recuperándose de una sequía conforme las aguas residuales iban llegando y tras varios días se llenó más. Específicamente, fue en abril de 2023 cuando la crisis de su sequía se hizo más grave, muriendo centenares de peces y perdiéndose empleos. Para finales de junio e inicios de julio de 2024 se compartieron imágenes donde ahora el agua logró llegar a las orillas cubriendo la vegetación que había crecido tras meses de sequía.